Mira esta vaina, chicos. A la alcaldía de Maracaibo, por favor. De verdad que ya se le ha hecho bastante llamado a la alcaldía de Maracaibo, a Hidrolago, a que nos venga a resolver esto, señores. ¿Ustedes creen que esto es justo, que ya tengamos más de 4 meses en esta circunstancia? Que en esta calle hay como más de 30 niños a donde siempre se enferman de fiebre, diarrea, más que todo fiebre por los zancudos que hay acá, mira. 4 meses tenemos, y si no un poquito más, con esta problemática de aguas negras. Esta es en la calle 79K de la urbanización La Floresta. Así que, señores de Hidrolago, señores de la alcaldía de Maracaibo, ayúdenme a difundir este video, a que le llegue más rápido al alcalde Rafael Ramírez, porque en verdad ya no aguantamos más. Los vecinos han hecho bastante reclamo, han llamado a Hidrolago. Miren esto, señores. ¿Usted cree que esto es, mira, ve? O sea, aguas negras hasta decir basta. Mira los zancueros locos que hay acá. Mira esto. Y no es nada, que estas aguas negras van hacia la avenida Doble Vía. Y esto es un cochinero, señores. Esto es una pudrición completamente que afecta a los locales, a los comercios, a todo. Prácticamente a todos los alrededores. Porque el agua no se aguanta, señores. Esto es todos los días. Niños con fiebre, niños con diarrea, personas de la tercera edad. Miren todo este cochinero loco. Miren todo este pupú de todo allá acá. Y le hemos hecho llamado a la alcaldía, le hemos hecho llamado a Hidrolago, pero no sé. Yo sé que hay muchos lugares que también tienen la misma problemática, pero nosotros vamos más de 4 meses y no nos resuelven. Así que por favor ayúdenos a difundir esto. No lo estamos diciendo de mala manera, simplemente que venga la gente de Hidrolago. No le estoy diciendo que no han venido, que es culpa, no, nada de eso. Simplemente que me ayude a difundir el video para que la gente de Hidrolago o la alcaldía tome carta en este asunto, porque mire cómo se encuentra la calle 79K y también la otra calle que le sigue, que próximamente le voy a enseñar también cómo está. O sea, es como que la tubería afecta estas 3 calles siguientes. Ya le muestro la otra calle. Como le estaba diciendo, de verdad que esa contaminación afecta a todos los locales de acá y a todo el comercio. De verdad, esto es una pudrición. Y es que están todas las cloacas desbordadas. Y no sé si es un problema. Mira esta cómo está también desbordada acá. Yo sé que esto es casi en la mayoría de las partes, pero aquí hay muchos locales que le afectan esta cochinada. O sea, de verdad es una hediondez. Y bueno, allá está la otra calle, ya se la muestro. Miren la otra calle, que es lo que le llaman la urbanización Santa Ana. Miren esta también. Esta es la 79L o I, no me equivoco. Esta es una calle antes de la 79K donde yo... Miren este cochinero. O sea, esto también tiene más de 4 meses y ya no hallamos de verdad a quién dirigirnos para que venga a arreglar esta problemática de las aguas negras. O sea, desbordamiento, como se dice, no sé, pero mire, esto es un cochinero y esta agua llega hasta allá, casi hasta Fiorella. Entonces, por favor, ayúdeme a difundir este video, de verdad, para que venga pues a solucionar los problemas, a ver qué se puede hacer a destaparlo. Señor alcalde, señor Hidrolago, por favor, que aquí hay muchos niños y están siempre enfermos de diarrea, de fiebre, porque esto es un brote de zancudo y hasta dengue. Entonces, señor, voy a utilizar este video no simplemente para mostrar tiendas, comida, no, simplemente para también enseñar y mostrar los problemas que tenemos acá en la comunidad. Sin ofender, sin tampoco mal llamarlo, porque obviamente sabemos que hay muchos problemas a nivel regional, a nivel de la ciudad, pero bueno, necesitamos también que por favor colaboren con nosotros, que nos ayuden a solventar estos problemas, ya que de verdad hay muchos niños y personas enfermas en ambas calles. Gracias.